kardom karbeng long pini video ke lalo pini nehan lo polang marjan non shooting bom lo labang sola marjan long ko masi ke cepajan iglo mate komentu lo labang sola marjan ke release ipoke totang te la swak klik mate full la video detail review lang ik senang totang te video le start iglo na labang sola marjan long ceparjan abang pitomen ke lai gihan lo kichutin thek nai mate RG ke men nai atom alang limen ke khun mili teron pi lapen manimka kropi clearmir ronghangpi joti terangpi dengmirso ronghangpi lapen monjirso hanjangpi labang sola mazan long kilundun atum mate lunsipi nongnam kete thang nai mate asike jumen nai abang phi rubina kropi lapen joti terangpi labang so alamazan long cameraman mate editor lake Johnson B mate mukak studio labang so alamazan ilitum YouTube channel long thelong igdap prang po mate release igdap prang po nalitum handshake channel official kon subscribe ilang te subscribe ingnon dan like ta ingnon lapen comment mang te negri pinya video kelang si kang ton lo kurang tu dei ho